Tala ko e ho tōʻonga, tala ko e ho ngāue, tala ko e ho mahuʻinga. Ko e sio pē ʻa Sīsū kia Pita. Naʻe ʻikai ke tangi ʻa Pita. Ko e sio ʻa Sīsū, ka pē ʻa Pita kia Sīsū. Ko e sio ʻa Sīsū, fakafisingaʻi ʻe Pita Sīsū. Hū ʻa Pita ki tuʻa, tangi. He naʻe sio ʻaki ʻe Sīsū e ʻofa, ko e ʻulungaanga. Ko ʻene hū hake pē ʻa e tala taʻutu. Ko e foʻi sio pē ko ʻene ʻalu pē ʻikai toe haʻu. Te haʻu ʻo moʻui kia Sīsū, ka ko e tōʻonga mo e ʻulungaanga ʻoku ʻi ai atu he Kalisitiane. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ki ha taha pē kuo ne tali ʻa Sīsū. Heʻikai fai ha ʻalu fakasiasi. Heʻikai ha ʻalu fakamatakali. Fakafoʻituitui. Ke tuʻu ko e hū ki ai, ko e fanauʻi foʻou ʻi he ʻEiki. Ko e pasipoti ia. Ka ke ʻalu ki Haʻamoa, pe te ke ʻalu ki ʻAmelika, ʻalu ki ʻAositelēlia, te ke ʻalu mo e pasipoti. Heʻikai te ke ʻalu koe mo e pasipoti ho mali. Te ke ʻalu mo e pasipoti ʻo pehē pē. Tokotaha naʻa ne lave ki he hiva ko e fakaakeake ko e faʻu ia ʻe Lēmani. Lēmani Muna, tokoua Sāmiu naʻa ne mamaʻo atu. Heʻikai te u fai ki heʻeku lau, heʻikai te u fai ki hoʻo lau, heʻikai fai ki heʻetau lau, heʻikai fai ki heʻenau lau, ʻe fai ki he lau ʻa e Tohi Tapu. Ko e fakamānava ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau akonekina ia. Ko ʻetau fakapotoʻiʻanga ia. Ka ke fie ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e siasi. Fakafetaʻi ko e siasi, ke tanumaki ai ʻetau moʻui. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tangata mo e fefine, ʻoku hā, fanauʻi foʻou, fanauʻi he Laumālie, mo e folofola. Moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Liliu mai ʻa Paula ko e hala Tāmasikusi he Ngāue vahe 9. Taʻi ʻo tō ki lalo pea liliu ʻene moʻui. Talamai ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko Saula, ko Paula. Kau toe pehē mai ʻe Paula ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20. ʻOku ʻikai ko Paula, ko Kalaisi ʻoku moʻui. Pea kapau ʻoku moʻui ʻa Kalaisi, ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ka ko e fanauʻi foʻou. Mole ʻa e meʻa motuʻa, kae toe pē ʻa e meʻa fuoloa. ʻIkai. Mole mo ia, foʻou e meʻa kotoa. Ho lea, ho sio, mahuʻinga, ho tōʻonga, ho ʻulungaanga, foʻou. Tau fetongitongi pē. ʻE kehe ʻaho ni, ʻe kehe hangē ko e lau ko ē, ke hū atu he tangata teuteu moʻoni. Ko e toki laveʻi pē he tokotaha ni talu ʻeku fanongo e ngaahi talaloto mo e meʻa, pea haʻu ki hoku loto. Toki laveʻi pē he tokotaha e meʻa naʻe nofo hoku loto. Ko e tangata teuteu. ʻUhinga ʻene manako e fanga kiʻi tamaiki fefine. Ko ʻene teuteu. ʻAi teuteu hono sino fakamatelie. Teu ano ai hono sino fakalaumālie, fakaʻofoʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau Kalisitiane, lea mai ʻaposetolo. Ka ko e lea ʻene fai ʻe he ʻaposetolo ʻia Filipai vahe 4 veesi 11. Filipai, ʻikai ke u lea au ko ha masiva. ʻIkai ke u lea au ia ko ha tukuhāusia. He ʻikai ke u lea au ia ko ha toe faʻahinga meʻa. He kuo akonekina au ke u fiemālie he meʻa kotoa pē te u fou ai. Tatau pē ʻa mate. Veesi hono 35. Toki pehē he ʻaposetolo, naʻa mo e mate, naʻa mo e hele tā ʻikai te ne lava. Meʻa naʻa ne lea ʻaki ʻene kei moʻui, naʻa ne mate ai. Kāinga, ko e meʻa ʻoku tau lea ʻaki, ʻoku ʻikai ko e lea ʻaki he ʻaho ni, liliu ʻapongipongi. Naʻe lea ʻaki ʻe he ʻaposetolo, pea ko e taimi naʻe mate ai ʻa e ʻaposetolo, fakamoʻoni, naʻa mo e hele tā. ʻIpiseli ʻe 13 naʻe tohi ko ia ʻe Paula, moʻui kātoa aʻu ki he ʻaho ni ko e tākoʻanga ia. Sione, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Toka he melino, pea mo e fiemālie, mo e nonga ʻa e ʻOtua. ʻOku ke hanga ʻo tā mai sīpinga kiate kimautolu. Pea ko ʻetau mātuku he pō ko eni. ʻAlu atu ʻa Hahake, ʻalu atu ʻa Lulunga, ʻalu atu ʻa Hihifo, ʻalu atu ʻa Tonga, mo Tokelau. ʻIkai ke tau toe fanongo atu ki he ʻatu ngaahi. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe toka, naʻe ʻikai toka mālie, ako ke ke fiemālie, ko e tangata ni, ko e tangata fiemālie, loto fiemālie. Tukuange pē fehālaaki ʻa hai, tau fanongo atu naʻe pehē, naʻe pehē, naʻe pehē. Ka moʻoni pē ʻa Sīsū he moʻui, tālolo e meʻa kātoa. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Venusi, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. ʻOku ou ʻofa lahi kiate koe, ʻoku ou polepole ʻaki koe he pō ni. Fineʻofa. Kāinga, ko e fakaʻosi. ʻUluaki Sione vahe 4, veesi ko ia 68 mo e veesi 16, ko e ʻOtua ko ʻofa. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku fakamatala ia he tokotaha ʻia Kalētia vahe 5 veesi 22. ʻOfa ko ia ʻoku ʻi ai e fua ʻe hiva. Ko e ʻofa taha pē foʻi fua ia. Ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai e ʻofa, ʻoku ne ʻomai angavaivai, ʻomai angalelei, ʻomai ʻa fakavaivai, ʻomai pea mo anga mokomoko, kātaki fuoloa, ʻomai mo e loto mapuleʻia. Ko e ʻofa ia. Ka tau atu kiate kimoutolu. Huafa Sīsū.